皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Sean, summer is ending soon. Yes. How's your motivation now? I think the heat takes away a lot of my motivation. Kind of makes me feel very lazy. But I think it's important to keep doing our best, even though it's crazy hot. Yeah, because it's still hot. It is still hot. I really thought it was getting cooler last week, but now it's just, it feels like it's getting worse. Yeah, I thought so too. はい、皆さん、夏ももう少しで終わりですが、モチベーションはいかがでしょうか。今日のエピソードのテーマとも関係するんですけれども、もう8月終わりですのに、やっぱりまだまだ暑いですよね。残暑と言いますか、なかなかさあ頑張ろうって気分を入れにくい暑さでもあると思うんですけれども、今日のエピソードが皆さんの何かモチベーションにつながると嬉しいなと思います。ショーも僕もちょっと暑さにヒーヒー言いながらも、いろいろとショーンが何をしてるかちょっと分かんないですけど、僕は僕で頑張っておりまして、最近インスタストーリーもちょっとずつ復帰し始めてまして、1ヶ月ほどお休みいただいてたんですけれども、最近またちょっとずつ毎日載せ始めてるので、ぜひ英語のソータでチェックしてみてください。そして YouTube ですね、前回のリスニングに関する動画、結構皆さんからコメントたくさんいただきまして、僕は短期間でとかすぐに英語が聞けるようになる、話せるようになるっていう文言は信じてないですし、言わないタイプなんですけれども、ちょっとした心がけで聞こえ方がぐんと変わるテクニックっていうのはあると信じているので、いつものちゃんとしたリスニングの勉強法プラスアルファ、今週シェアした裏技のテクニック、どこを飛ばしてどこをちゃんと聞くのかっていう意識を持っていただくと聞こえ方が変わりますよっていう動画アップしてますので、ぜひ、英語のソッタで調べていただいて見ていただいて、今日のラジオのリスニングにも活かしていただければと思います。で、今週の動画はリテインの能力の鍛え方について作ろうと思っております。リスニングをするときって記憶力大切なんですよね。僕もショーンの英語を聞くときにすごい記憶するんですけれども、これをリテインするって言ったりもするんですけど、それも鍛えることができるので、その方法をご紹介したいなと思います。はい、では、今日のエピソードも楽しくいきましょう。ソータとショーンの台本なし英会話レッスン Episode 185. Alright, what is the topic for episode 185, John? The topic for today is taking control of our motivation. はい、今回のお題はモチベーションは自分でコントロールできる by ショーン・ブラッドリーですはい、こちらのお題はですね、今回ショーンが持ち込んでくれたんですね。来た時に、前回の幸せとはのエピソードとても好評だったということで、何か心理学とか気持ち的な部分で何か、エピソードを作れないかとショーンが考えてくれたようで、モチベーションについて話そうということになりましたので、今回は、僕たちで決めさせていただきました。ただ今までにもどうやったらモチベーション保てますか、英語学習のとか、そういう質問は個別でよくいただいていたので、これも皆さんの質問にお答えする形になれるのかなとも思っています。Alright, first of all, why did you decide to bring this this topic? Yeah, well, I saw all of the comments that we had on the happiness episode, and that episode was mainly focused on psychology and psychological aspects. And I thought, okay, well, what's something similar to that? And I went through all of my old college psychology folders for different topics that I thought might be interesting. And then I found this one, which was about motivation. And I remember we were talking about motivation online, a couple of weeks ago. And I thought, okay, this is going to be maybe a good topic to talk about. I don't know why, but we often get that comments like people are asking us how can we stay motivated, so I think that's going to be a good topic. Yeah, well, I'm going to try and break it up into two parts, and on this episode I wanted to introduce a concept, like a psychological concept, and see what you think about it, what your thoughts are, and then in part two we'll focus on how we can achieve those things and get that motivation up, I think. That's cool.
はい、今回はショーンがいろいろと説明したい、紹介したい方法があるそうなので、いろいろとフォルダをね、過去に勉強したフォルダを見漁って、これでシェアしたいって思ってくれたものがあるそうなので、いろいろとシェアしながら、それを僕にまずぶつけて僕はどう感じるのかっていう部分もシェアしていきたいなと思ってます。一般的にね、モチベーションってこう漠然とした自分ではコントロールしにくいものと捉えられがちだと思うんですけれども、ショーン曰くいろいろとコントロールできる方法があるということなので、そこを聞いていきたいなと思います。Right, let's get started. So, first of all, I wanted to introduce this psychological study which was conducted, which introduced this new topic. Okay, so with this experiment, there was a group of kids, like young kids, and they were given a bunch of challenges, puzzles or jigsaws, or some kind of task to do. Okay, no matter how well the children performed, it didn't matter if they did badly or if they did amazing or whatever, all of the children were told the same thing. All of the children were told, you did very well, you did excellent. But one group were told, you did well because you worked hard, because you tried your hardest. You tried very hard, so you did very well. The other group were told, you did very well because you are smart, because you are gifted. You have this natural talent. Okay? After that, they were given another set of challenges. This time, the challenges were broken up into easy challenges, medium challenges, and difficult challenges. The kids that were told they were naturally talented and gifted went for the easy challenges. The kids that were told they did very well because they tried hard chose the difficult challenges. So, what do you think that means? Well, first of all, do you want to translate the study? さっき訳した方がいいですかね、どう思うかということなので、まずはその研究結果といいますか、実験が行われたものをシオンがシェアしてくれました。conduct って言ってましたが、何かを行うっていうような意味ですね。例えば experiment conducted by 誰々とか、こういう形で使われますかね。で、そのコンダクトされた実験というものが、グループ2つありまして、そのグループ2つの人たちに、パズルだったりとかいろんなアクティビティというものをさせると。で、両方のチームともに結果がどうであれ No matter how って言ってましたねそこがさ、すごいさ、ブリティッシュアクセント入ってると思って No matter how No matter. So no matter how、so no matter how じゃなくて No matter how って言ってましたね、ごめんなさい。そう、どれだけ結果が良くあれ悪くあれ badly って言っても出てましたね。Not Bradley, yeah, badly. はい、バッドリーですね。ショーン・ブラッドリーではなくっていうツッコミ。はい、これスルーっていうツッコミですね。そう、バッドリーね、ブラッドリーじゃなく、悪くって意味です。どんだけ結果が悪く出たにしてもいいにしても、両方のチームに共通して言ったことが You did a good job、すごいちゃんとできてる、いいってとにかく褒めるっていうことですよね。で、その一回褒めた後、二つ目の実験をやりましょうということで、めちゃくちゃ簡単なエクササイズ、アクティビティ。真ん中、ミディアムの、エクササイズ。めちゃくちゃ難しいエクササイズっていうのがあったときに、どこのチームに、どのタスクを振り当てるのかっていうと、そうだ。で、You did a good job って言うんだけれども、その理由が、両チームとも違っていて、1チームには、君はすごくよく頑張ったね、自分なりに努力したね、work hard って言ってましたが、work って働くだけじゃなくて一生懸命頑張るっていう意味もあるので、頑張って取り組んだ、それ素晴らしいよって言ったと。もう1チームには smart、君たち賢いねと、naturally gifted って言ってましたかね。生まれた時からもう与えられている、ギフトっていうのは才能っていうような意味もあるので、自然と才能を与えられている naturally gifted、だからすごいねっていう、つまり賢いねっていうのとよく頑張ったねっていうので褒め方を変えた。でも両方とも褒めてるっていうのは同じっていう基準のもと、次の実験に移って、めちゃくちゃその簡単なタスクのところには、すごく、
賢いね君たち、才能あるねって言った子たちにその簡単な easy タスクを振り当てて、で、一生懸命頑張ったね、とても頑張ったことがすごいよって言った子たちに difficult タスクを振り当てたっていうのがここまでですよね。Yes. でその結果これを通して何を表している実験なんだと思うっていきなり振られて、今僕の次番なんですけれども、皆さんはどう思いますか？ちょっと僕もまだ答えは浮かんでないんですけれども、でも I did a good job でしょ？ You did a great job. そう、訳すの僕さ Naturally gifted. ほんまに、いやナチュラリーじゃないですよ。そう頭にねリテインの能力を鍛える方法を今週の YouTube でシェアしますよって言ってたと思うんですけど、こういうのも僕メモを取らずにあえて覚えるようにしてるんですよね。って言いながらできなかったらできてへんやんけって言われるかなと思ったから今ちょっと頑張って訳さなと思ってたんですけど、それも YouTube ぜひ見てみてください。でここからなんですけれども、それが何を示すのかってことですよね。 What does it mean ですよね。Easy の子にできてるっていうのをやって頑張った子にSo the children that were told they were naturally gifted and they had the natural talent, they went for the easy puzzles. But the children who were told they did their best and they worked hard chose the difficult puzzles. So you want to ask me What do you think that means? the target. Yeah. Why do you think those children chose the easy topics, the easy challenges, and why do you think the other children chose the difficult ones? Oh, they chose to. They chose it. Yeah. Not like assigned. No, that's right. They gave them the choice of the 3 challenges in front of it. なるほど。皆さんそこちょっと僕の訳し訂正あったかもしれないんですけど、子供たちが自分で選んだんですって。easy がいいか、difficult がいいか。じゃあ、才能あるねって言われた子たちが easy を選んで、頑張ったねって言った子が難しいのを選んだんですって。それがなんでなのかっていうところだと思うんですけれども、maybe those naturally gifted people are proud of themselves, so they don't want to screw up and they don't want to fail. So by taking the easiest way, they can be successful or something. That's what I So guessed. why do you think the kids who were told they tried their hardest chose the difficult puzzles? Oh, they got motivated. Got motivated. So maybe even if they're, for example, skillful or they're not talented, they believe they can do it because they are encouraged and they are motivated. So maybe from this experiment, we can see asking or saying to ourselves, we can do it without any talent. It's important. Yeah. So you're very, very close. Very, very close. Very, very close. Yeah. So the first group that were told they were naturally gifted and that they didn't have to try because they were naturally talented, they chose the easy challenges because they weren't motivated. They had this image of, why should I try something difficult if I'm naturally gifted, if I have this natural talent, right? So they thought, so the first group, they felt that factors outside of their control would only impact them. So they chose the easy challenges because they knew, oh, that's a difficult challenge, so I'm not going to choose that one. I'm going to choose the easy one because I'm naturally gifted. Whereas group 2, they had increased motivation because they were told, you tried very hard. So they wanted to continue that motivation. So they chose the difficult challenges instead, which shows that they had more motivation. After the experiment was finished, the experiment psychologists, they asked the children, did you enjoy the experiment? The kids who were told they were naturally gifted and chose the easy challenges said they didn't enjoy it. They said it wasn't fun. The kids who were told they tried their best and chose the difficult challenges said they really enjoyed it. What do you think about that? Oh, what do you mean? That result. Oh, the result. Yeah, so doing a good job. Maybe people like us, everybody is trying to achieve something. So I don't think the result doesn't matter. So the process matters. Yeah.
So in this case of this experiment, children who were said, you did a good job and you are working hard, they are kind of stimulated. Yeah. And that's why they are able to stay motivated. So maybe what we can learn from this experiment, I guess, is that we should just focus on the process. Yeah. And we should, am I right? Yeah. Ping pong. Ping pong. Oh, really? Yeah. Because so the result doesn't matter maybe, and the talent doesn't matter either. We can just enjoy and try the process. Then naturally it becomes our motivation. Yeah. ってことか。 Yes. I got it right. You got it right. Oh. Yeah. Perfect. 終わりです。今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。答えを言ってしまったっていう。But you want to explain it, right? Yeah. So the result of this psychological study was called the locus of control. And the locus of control theory explains where in our lives we can control different factors. So group one, the ones who were told, oh, you're naturally talented, you're very smart, and they chose the easy ones, they had this image that factors outside of their control would affect their motivation and that kind of thing. So they would blame, when they became adults, they would maybe blame external factors. Oh, I can't do that thing because it's raining, or oh, I can't do that thing because, I don't have enough time or something, right? And they're blaming these things outside of themselves. Whereas the other group, where it's the internal control, so it's inside them, they know that it's my choice, it's up to me, and they motivate themselves by telling themselves, I can do it. I have control over this thing, I can do it, I can change it. So in this case, what we can learn from this experiment is we shouldn't, focus. For example, our parents shouldn't focus on the result. Not so much about the result. It's more about blaming external factors. Saying, oh, I can't do that because of that reason. I can't do that because of this thing, right? Instead of blaming external factors, instead we should focus on our internal control and the things that we can change. To make it possible to make those children, the things parents can do are are telling their kids, you can do it. Oh, yeah. And we shouldn't focus on the result. Oh, absolutely. Yeah. Sorry, I misunderstood. Yeah, that's right. I got it. なるほどね。ちょっとここまで訳しましょうかね。なので、収録始まる前に、ローカス、なんだった？ Locus of control. Locus of control。これについて話したいっていうのはショーンが言ってくれていて、external と internal のモチベーションの話っていうのは聞いてたんですよね。で、それ以外は聞いてなかったので、今のを聞いて、なるほど、こういう形でつながっていくのかっていうので、僕も今つながったんですけど、今回のこのテーマのお話っていうのは、モチベーションというものは自分でコントロールできる。つまり、外側、external って言いますね。エクスポートとか言いますよね。外に出す、輸出するっていう、X っていうのは外へっていう意味ですね。で、internal っていうのは内側っていう意味なので、気持ちの持ち方としてインターナルにフォーカスを置くのかエクスターナルにフォーカスを置くのかでモチベーションっていうのをコントロールできるっていうことですね。でさっきの実験に戻ると、君賢いよ天才だよもともと才能あるよって言われてる子たちっていうのは、エクスターナル外側の要因の部分に言い訳であったりとか理由のこじつけをしがちになるんですって。できてるよってすごい頑張ってるねって言われてる子っていうのはそれは結果とも結びつけられると思うんですけれども内側自分がどうするのかっていう部分を養われるらしくてなのでなんでイージーの方を賢いねって言われてる子たちが選んだのかっていうと外的要因の部分で自分のやることやらないことっていうのを賢いねって言われてる子は決めがちなのでこれ大変そうだからできないと思うっていうもうそこで判断して挑戦すらしないんですって。でもその逆に頑張ってるねできるねっていう子っていうのはもっと頑張ってみたいやってみたいっていうなんか向上心だったりとか好奇心っていうものが刺激されて難しいものを挑戦する。
つまりここから感じられるのは、結果は関係なくやってみようとかプロセスを楽しんでみようと思う、そこにフォーカスを持っていくべきっていうのが大人も子供もそうで、特に子供の場合は結果関係なくちゃんとできてるじゃん、すごいじゃんっていうその努力の姿勢っていうものを刺激してあげると、どんなものでも頑張っていけるっていうところなんですよね。だからこそ大人になった時に僕たちにも当てはめられることっていうのは、これができない、雨が降ってるからっていう外側の要因に意識を向けるのではなくて、雨が降っていても自分はこれをこうやってみようっていうインターナルの部分で自己解決をしていく。つまりどんな時もインターナル、自分基準で考えていくっていうところになると、結果とかをまずは忘れていいっていうことなのかなと思いますね。ショーンが言いたいことは。So maybe the main point is that we can forget about the result.Yes, yeah. What's the point of this? The main point of the experiment is to realize that we are in control of our own success, not external factors, right? Not to focus on that end result, but instead focus on ourselves internally. But also, it's also kind of highlighting the idea that if you accomplish a task and you're successful in something,you should just take a few minutes to realize you achieved that thing because of you. Not because of something else that happened. I was lucky because that day, that person came to the office or whatever. No, it's because you had that motivation to accomplish that task yourself, right? And I think that's what a lot of people forget. They have this success, but they don't take that moment to step back and look at themselves and say,I accomplished that because of me, because of my motivation, because I worked hard, not because of this coworker or this other thing, this external factor. So I think that's the important thing. Anytime that we achieve something, we should take a moment to acknowledge ourselves that we did that. Especially in Japan, that might happen a lot. Absolutely. Right? Absolutely. Yeah. Yeah. For example, now in one way we are, having a test month. That's right. So I'm giving them positive feedback as well. For example, your English has changed a lot. Yeah. And they say, no, right? Yeah. Or even I say,英語めっちゃ上手ですね。まだまだですね。No, don't say まだまだ. Say yes.My English has improved. Yeah. And I know that's obviously a Japanese way of thinking that, being modest or whatever. But yeah, of course, it's important to be modest, but it's also important to appreciate your own achievements from what you've accomplished. That's so true だったと思いますね。achievement あるいは accomplish という単語をショーンが打ってくれますけれども、何か達成したもの、あるいは accomplish 達成する、accomplishment でも OK ですけれども、これが名詞形ですね。なので、今日のテーマとして前の確か幸せの時も external と internal どっちにフォーカスを当てるのかっていうところだったと思うんですよね。で、結局は外側の例えば服が高いから私は幸せとか、高いもの着てるからお金持ちとか、そこじゃなくて、外側は仮にボロボロの服着てても自分の中身を磨く、幸せで捉えるっていう、心理学的にエクスターナルとインターナルって結構ね、対比される、よく出てくるものなのかなって個人的にも思ってたんですけど、今日のモチベーションに関しても意識をちょっと切り替えると、外側の要因じゃなく自分側に意識を向ける。つまりそこから一つこの実験で言えることっていうのは、結果の部分じゃなくて自分がどれだけ頑張ったかっていうそのプロセスの部分に意識を向けましょうっていう捉え方もあるでしょうし、あとはもう一個、自分を見るっていう、外の部分じゃなくて自分にフォーカスを当てるっていうところに意識を向けると。なので例えば今のお話だと、何か達成しました、よく一般的に私まだまだ、特に日本だとね、謙遜するっていう習慣があるので、そこから私はまだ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 って自分の達成したことを認めてあげないっていうことってよくあると思うんですよね。やっぱそれだとモチベーションがどんどん下がっていったり保ちにくくなると。なので何かできるようになったことがあった時は、自分できるようになった、しかもこれは自分が頑張ったおかげだっていう、ちゃんとインターナルに目を向けるっていう、
それを大切にしないといけないということでしたね。でさっき出てたお話ですけど、僕の本業で今1ヶ月かけてテストを行っていて、この半年1年でどこがどう変わって今後どんな課題かっていうのをお伝えするっていうマンスなんですけど、そこで僕いつも感じるのが、こう変わられましたよね、すごい変わられましたよねとお伝えして、で僕お世辞言わないので本当に感じたことしか言わないんですけど、よくあるのが、いや全然そう思わないですっていう。でこれは日本全体であると思うんですよね。謙遜しなきゃっていうところから、本当に謙遜しすぎて自分の成功とか頑張ったことがもう気づきにくくなっちゃう、錯覚に陥っちゃうっていう。なのでいつも僕がお伝えしているのは、自分がやったことをちゃんと認めてあげて、変わりましたねってなった時に、そうだよな、変わったよなっていう、ここにも意識向けてもらわないとモチベーション続かないですよっていうのをいつも僕もお伝えしてるんですけど、今ここで話がつながったなと思いますね。英語学習だけじゃなく、どんなものも自分ここまでやってるじゃんとか、仮にうまく結果が出てなくても、その continuing 続けてるっていうことだけどもまずはすごいことだったりとか、何か頑張ってるところにちゃんと褒めてあげるっていうのが大切なんでしょうね。So praising ourselves and giving us a treat. Yeah, and it's not just about work life or something as well. It could be in our personal lives, if it's something to do with health or something as well. So I thought of a really good example to kind of explain this whole concept to people who maybe still don't fully understand what we're trying to get at. Let's imagine, for example, you are finding it difficult to sleep. So for some reason, you're going to bed at like 3 a.m. and you're waking up the next day and you're tired, right? You realize you have this problem that you can't sleep. What you need to do is obviously you look online for advice, and let's say, for example, online it says you need to have more sunlight, don't use your smartphone at nighttime, and it gives you all of these tips, all right? Then you make these changes. The next day you go for a walk, you get some more sunlight. The next day you don't use your smartphone after 10 p.m. or whatever, right? You go to bed, and then you wake up and you realize, oh, I managed to sleep an extra hour because of those things that I changed, right? Taking the moment to realize I was able to sleep an extra hour because I changed those two things. That was me. I did that, right? Rather than just saying, oh, it was because last night was cooler, the temperature was down or something. No, it's because you changed those two elements that you were able to sleep for an extra hour. Focus on yourself. Right, yeah. So the idea is that you are in control of your destiny. And also, even if we cannot get the achievement, we can think like that. Oh, although I couldn't finish it or I couldn't achieve it, I tried those two things. Yeah. So, no matter, even if we cannot get the good result, we can focus on the process as well. Yeah, and I think that's the other thing as well. We'll focus more on that in part two, but the result shouldn't be the end game, it should be the process, right? Yeah. なるほど。なのでもっと分かりやすく言うならば、日常生活に当てはめていくならば、寝れないとします。で、例えば、お日様の光をたくさん浴びて、で、スマートフォンを触る量を減らしたら寝れるよっていうのがありました。で、それをやりました。次の日寝たらちょっと30分ぐらい、例えばいつもより寝れました。その時にちゃんと自分これ頑張ったからこれできたじゃんっていう、ちゃんとその自分がやったっていうところに目を向ける時間を作る。これが大切だと。そうすると自分がちゃんとやってるっていうここの部分が再確認できるっていうのが、このローカスフィルムルーカスフィルムLocus of control. これ覚えられへん。ルーカスはあれやな、スター・ウォーズか。Yeah, George Lucas. ジョージ・ルーカスフィルムや。そう僕Locus. ローカス。Yeah, LOCUS. そうですね。これはローカスです。スター・ウォーズはルーカスです。はい、ローカス。何やったっけ？of control. これ忘れる。Locus of control. There you go. っていうそのメソッドの考え方っていうことですよね。でもう一個思ったのは、さっきのお話とつなげるならば、仮にそれでうまく寝れるっていうのがその日できなかったにしても、できないってモチベーション下げるんじゃなくて、挑戦してみたじゃん自分っていう、
ここにちゃんとこう意識を向けるっていう、ある意味開き直るっていうところも大切なのかもしれませんね。マイエグザンプルをシェアするわ。Okay. そう、僕もなんか最近思ったのが、So I've never experienced gaining weight in my life before. Right. But as I'm getting older, and during this state of emergency, I know. right? During this, Yum chicken. during this state of emergency, and I was writing a book all the time, and Uber Eats, and because of them, I started to gain weight, and my weight became 70 kilograms. Nice. そうね、amazing でしょ but I had never experienced that before. Yeah. So I was kind of shocked and surprised. Yeah. And, that was my first, I didn't try dieting that much. So I went on a diet and I did and I tried, but it was not successful because I was not really good at doing that and I was not used to that. And at some point, I felt like, although I'm doing that much and, I'm working hard on this one, it's not successful. And I was so frustrated with myself. And then I stopped doing, refraining from eating snacks or something. And then my motivation didn't continue. So usually I can, continue to do everything. Yeah. But about dieting... Yeah. I can't. Okay. So maybe that's because maybe I just focused on the result. Yes. I want to get 62 kilograms or something. Right. And I, tend to forget the process. Right. But I think the thing I can learn from this experiment and from your explanation is that I should focus on the process, even if I cannot get the good result. Yeah. I mean, this is the main point that we're going to focus on in the next episode. But yeah, that's absolutely right. Yeah, that's absolutely right. And I think that the most important takeaway from this is that it should be looking at yourself and looking at your internal achievements and your success, and not so much thinking about external factors or even other people. Don't worry about other people. If that person is more successful than you, whatever, don't care about them. Focus on yourself, which I think is most important. So there's another experiment as well, which I think is quite important, which talks about this kind of self-defeating attitude, like for motivation. It was a university where they had a group of university students, and they were given anagrams. Do you know what an anagram is? Like when they mix the letters up. Right. And the class was split in half. The left side of the class were given 3 anagrams, which were quite easy to solve. The right side of the class were given 3 anagrams. 2 of them were impossible. They didn't make any sense. But the last anagram on their list was possible. So the left side were given 3 anagrams which could be done, and the right side were given 2 impossible anagrams with 1 that is possible, right? The psychologist in charge of the experiment said, okay, everybody, when you have completed your anagrams, please raise your hand, right? The experiment started, and sure enough, the group on the left-hand side, all of them put their hands up in the air, said, yep, finished. The class on the other side, they obviously got frustrated seeing the other people be successful. Oh, look at that, we finished. And because of that, they looked at the first anagram and thought, I can't do it. Well, yeah, of course they can't do it because it was impossible. But when they got to the second one, they thought, I couldn't do the first anagram. Those people on that side of the classroom have already finished, so I can't do this one. Therefore, I can't do the third one. And they gave up before they even tried doing the third anagram. If they'd tried to do the third anagram, they would have realized, I can do that one. So rather than focusing on what other people are doing and telling yourself, I can't do that because of whatever reason, just do your best. The third one is the easy one, relatively. I mean, the last one was easily solvable. But because they had this kind of defeatist attitude, I can't do it because of blah, blah, blah,
they didn't even try the third one. なるほど。言葉遊びみたいなそういうクイズがあったとして、端的に言うと2つのチームがあって3つの問題がそれぞれある。で3つ目が簡単だとして、で、1つ目2つ目がちょっと難しいってなった時に、自分たち1つ目できた、で2つ目難しいできないってなってる時に、もう一方のチームが3つできたってなって手挙げてるのを見たら、もう自分は挑戦するの嫌だ、もう終わってるから無理、もう向こうできてるのに自分はもうできてないもんってなって、もう難しいからって3つ目を見ることもせず、挑戦することもせず諦めちゃうっていうのが、人間がよくある行動っていうお話ですよね。その実験としてあることは。でも大切なのは、人を基準にしたりとか、これもエクスターナルですよね。外的要因っていうものを基準に考えるのではなくて、とにかく自分基準でやってみる。つまり3つ目やったらそれ2つ目が解ける問題だとしたならば、3つ目そのめちゃくちゃ簡単なのに挑戦すらしなかったことによって何もできなかったっていう、つまりすごい、人とか外的要因に影響されすぎて損してることだったり、自分ができたはずなのにできないことっていうのはよくあることのはずなので、とにかくやっぱりインターナルに目を向けましょうっていうのが、今回の、お話なのかなって思います。なのでさっきの僕のダイエットのお話ですけれども、聞きたいですか皆さん。聞きたくないですか？聞きたいですか？聞きましょうか。僕細いガリガリなタイプやったんで、太るっていう何太るとか、カロリーって何っていう、タンパク質って何っていうレベルなぐらい、最近まで数年前までようわからんかった人間やのに、最近ね、なんか太らん思ってたのに、もう太る、びっくりする、ガンガン太る。大学生の時57キロとかやったのに57やったのに、今70までこの緊急事態宣言2回目の時にな、特にウーバーイーツ食べたりステイホームせな思って、せめてもの楽しみを思ってウーバーイーツ食べたり執筆してたりしてたら70までいって思ってびっくりしてな。そうでダイエットしようと思って人生初かに、ちょっと前にはやったことあるけど、そんなにちゃんとやろうと思ったら初めてでやるんやけど全然下がらんのよ。でもうご飯もそばばっか食べて、そばばっか食べてんやで。I ate only そば。どんだけそば食べんねんぐらいそば食べたわ。そば食べて2週間ぐらい頑張ったのに、逆にで運動もしてるのに全然減らへんってなって、僕もちょっとムカついてしまって、こんなに運動してこんなにそば食べてるのになんで減らへんねんって自分でなってしもて、モチベーションが下がるってなってちょっとやめた時期があったんよね。でもショーのこのお話から言えることっていうのは、つまり70から60、例えば2まで落とそうっていう、その結果ばっかりに意識が向くと、その自分が頑張ってそば食べてる、そばばっか食べてる自分偉いやん、そのそばこんなに食べて偉いやんっていう、そこに意識が向かなくなってモチベーションが続かなくなるっていうお話だと思うので、そう決めました。そば毎日食べた自分を褒めてあげようと。でそれを置いておいて、ちょっとそこからね隙間空いて、またちゃんとやらなと思ってやったら、今僕ね体重ね 65.8 まで落ちたんですよ。イエーイ。見たやろ？ Did you see my line message? Yeah, I saw it. ワンウェイのあれはたまたまシェアする形になったんやけど、そう体重4キロ減って、なんかシェアしたよな LINE でな、そうスタッフ皆さんに4キロ落としましたってシェアしてっていう感じでなりました。なのでなんか今それは結果的には僕はもう一回頑張ろうと思ってやったっていうだけではあるんですけど、大切なのは何かを続けるためには、そば毎日食べてるやんって毎日褒めてあげる、そのプロセス、それが結果的に英語学習もそうですよね。毎日5個単語覚えてるやんとか、毎回エピソードショーンのネタ聞いてるやんこのポッドキャストでとか、そういう風にすることによって長く継続できるっていうことなので、結果じゃなくプロセス、エクスターナルじゃなくてインターナル、外的じゃなくて自分っていう部分に意識を向けて何か頑張っていただけたら嬉しいなとジョージ・ルーカスは言うておりましたはい、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。いや、オチどうしようって考えてて、ルーカスやからジョージ・ルーカスにしとこうと思って、そう、もしかしたらさ、ジョージ・ルーカスさんもさ、そのルーカスなんとかでモチベーション保ってスター・ウォーズ作ったかもしれへんやん。はい、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。楽しんでいただけてると嬉しいなと思います。次回のこのパート2では、もう少しモチベーションをねどうやったら保てるのかっていう部分だったり、この会話で僕思ったのは I want to ask you later in part 2、Can we be successful with even without any talent?
Oh, good question. Yeah, even without naturally gifted, even without natural gift. Yeah? Oh, okay. Interesting. っていうのをちょっと聞いてみたいなと思いました。才能ってなくてもモチベーション保てたり成功できたりするのかなっていうところを今日の実験のねお話のところからちょっと聞いてみたいなと思ったので、そこをショーに聞いてみたいなと思います。僕は英語のソータっていう名前で YouTube 出てきます。土曜7時夜にアップしております。Instagram ストーリーも、ちょこちょこ復帰し始めております。Twitter もぜひ見てください。ショーンはショーン・ブラッドリーホニララって感じで調べてください。概要欄に載っておりますので、そこのリンクから飛んでください。では皆さんまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。